I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. I thought Toom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod.